Kuki singna nongmay kapsinduna landarakpadagi drone sijinnaduna bomgi lan chatharaklaba asukluraba matam asida leingak asina wahay ama fawa Fongdoktana tuminna yengduna leiriba asi kari maram leibagino haina kadangban apunba nupi maruki secretary yanglingbam ongbi santi leimana hanglakle wafam asi kadangban community da pangthokhiba paugi mifam amada fongdokhibani mahakna makhata na hai lan asina hek tholakpadagi kuki militant singna landarakpada mafam aduda leiba khulngakpa singna paiba license gun sing aduna kanbiduna lakpani adubu haujikti lan asi aduki matik aruba fibam amada lakle Nongmay kaplambadagi drone sijinnaduna bomgi lan chatharakle maunaha ama hat khre miyoy kaya asok apan nangle lanthum kaya amang ata thokle miyamna aduk waraba matam asida paliba leingak asina karigi tuminna yengduna leiribano haibasi achauba wahang ama oirakle thokliba lan asi chingkhong chingya Tagi oiba lala aikoi karamda hingu haibano natraga aikoi loina siro haibara miyamna asuk kuina waraklaba matam asina leingak asina miyamgi awaba nomata hanglabasu leite orakliba fibam asida chingkhong chingya da leiriba miyam leiriba ngamloi haina pendaba wafam kaya thamlakli bom thadaduna asuki matik phun asida wana ta haibatu oire masida government ngasi phawda Wahai amata haidana tuminna yengduna leiriba sigi kari maramgino masine koni yam hangjanise loinana ngahan koktukta bom thadakhre aduga ngarangna amuk senjam siranga thadare mi soe magi yungkaire hoji angang adu hospital leiri sibana ba kaimta khamgri hoji ma leiri angkalang mada thadare bom sine kari mo pokhaina ma tarabadi akoi khunga ko amade akoi khunsa mayam soga akoi asuki mati awa ba haibada akoi mayok nagani isimina haibada soidana ngarang tholang godabani adu layo phabadagi bom adu koi lebak teng hoji su leiri ade longthoktri bom adu lebak on du yungse lagla di pokhai dabadagi koi lewo phaba haibadu oibani auji oiriba phibam asida karigi damakta kuki singna drone da bom hapaga aikoi chingkhong singa da leiriba khul singa sida landarakla phawada government amadi india government yenga leiriba si karigino haba aikoi chingkhong singa da leiriba singa si na thengnariba lala sibu aikoi gi chingkhong da singa da leiriba aikoi khakta gi lala natraga aikoi singa sik mato karam ni hingu haibna natraga aikoi loina siro haibra haiba